아이마, 가리도 싶어. 이제, 이제. Pero lekay, sama sige mamangda, nasa hindu na lay papamdre. Nasa tsatsalagi, nachabong ang piho ko. Hey! Cái nó dito! Cái nó dito! Thao yan kita uliman ini. Mi mo ini kuaga tum to buhno bro. Hey, nang nang kadai dino. Nang timrem gelo. Ay hindi. Hingbagi atra sulait. Si badagi na pamba ay kari sulait re. Kari nang siningidi. Nupi oy bigi umna makkatok to na thaza batham kraba. Azada ba mahapu. Maral pisinduna harpi krabada. Ay ni ubagi atra karino. Angam masingdagi matakta angam mana. Mudi soidna dani pirakini. Handaki misis ki matangda asing ba khangduna khoi lakpni. Lalo, chaslo. Asing wari do. Ay lizagi. Ay busu na khoi gi naramta tilanbi. Nungsiba kaino gi damak lalo bu yago da banate. Ay khoi al singsu madu yara oi. Kan mun khando. Lalo, nim chaslo. Pare. Mayam chapikro. Ay idi aroy boy na khong si thangdorolapni. Ay siba pame. Na khoi chapikro. Na khoi noi na chatkro. Noi na chatkro. Poro, chasilo. Ashumna. Ay namitu degi mayang matung ilakhi. Sel khara mi hobagi damak marali taba mibu maral pisinduna heta topiba aigi thamoina khangam khide aida natana thamoi kaiba mi masing langam na leirangani ekhoi gilamdam sida leibang masa taba khradi adum mayawrangani adubu hingsa yai tama masing yaman bana aduma dominate tawkhiban achumbagi damak thawai ka thukani thawai ga changa khaina dri fawba yekna basinga langthina khini 구통노. Hey, 몇 또 그런 잉그레디 퍼더와. 잉그는 가서도 뭐 쉬어지가. Nangi ta song na kari hai iba. Exam tari kuma thoida loirani. Hekloi baga yumda tholarni. Yam thuna rupa 9,000 mu account hapchan bir o hairi ima. Hoi. Na pa ga ege ta na ba tare da na. Pu bra han bra tha da ba ya bra. Nangi saktam ji uraga.
이마 헥다 깜닝아이 낭기 삭담시 우버다 낭기 다속수 이마, 아이슈 얌나 와이. 아이 윰다 라기바 이마. 하이 이붕옥의 피로이슈 합타 바드레다나 마시 핵 로이바가 바바가 이바니슈 낭부 럭살루라시 하이는 칸나라미바니 까이다우로니 나사마 야오부슈 나떼 마팜 아두다 이베마 낭 아둠 레이로 하이도슈 마두슈 나떼 나넴 포키 마토도 이마슈 캉니 아두부 까람마 실로이드링아이다디 미기 마망다 파자데 하이드나 떠보니 소라 액로이바다기니. 모이나 잉온다 레히닝다바기 모ong 레이세. 마차누파두부 아이나 할리니. 힝자비니 라이삭장비 마뽕 마이kan비니나 미 쿠딩기니 하이바. 까리 마사두부 와락다드나 lamhendana nisasa sanara gari thobada accident thoktana sijabadubo makhoina isadabadana piriba khangu isasidi hayengda ngaire 이마, 아이시 기분나 버리다. hayede adumaina khanba hongna deko pongamdana pokpa mihoi ma pokni bidhigi nongdambu kanana tamba ngamgadage isasidi 세세, 이싱 하이다이. 윰다 레이버시부 얌 하이나드라보. 이마, 아무도 밤들어오네. 하. 아이, 오함도 한게. 까이노 항도이보. 이마, 레차비 맞잖아. 저는 뭐 어떻게 해줄까 이노? 티다, 앙아오버시디. 레샤비나부 아무바 잔돈 틴바 홍나브로. 잔돌 아무바 하이시디. 루크라싱다 짤호라비 모우싱나 틴가다바니. 마게 피범 제이 마땅도가 마오레다. 헤이, 까다이데기 까나 팅나라기. 이마, 호지 할락보다네 람비디 누피임 탱나라빠. 마임지 강해 이마. 헤이, 미와 따나도 타박 덮누고 마부로이바 레람다나 살란 사나니고. 아이고네, 호스티 마나 저는 뭐 틀어디 루크라비니 하자네. 루크라비우 뭐 뿌려 불레비라네. 모공엄니네 시디야. 헤이, 사가이 아마기 모우 오이루라비 누피 아마나 아이기 이모 오이바디네 이마 팜데고. 아이코이기 레이박세 누피 얌나 마랑 가이라바니 나헤이 땀바도 로신코. 호지간기 레샤비 러브도 서럭부디 탕아이 생나 마라이빅 티레비 오모이 러브 파르자니다. 에, 까야다노니 북젠 짜오바 사르누고 이까이 피로 쿰자니 렘다바 타박 떠보 야로이고 나헤이 땀바도 로이라가네 마옹 따바 타박 아마 떠기동니 마땀 양 와리고 낭. 에이 마봉 땅데 우나기네. 아생 마마 아무 땅데 감독이네. 융지우 나한이네 비도 주디네. kana 까리 kari haige bunga 이신기 탁석해 봐. ising 어이마. yani bungo yani 레이브스 우데네. 마밍 강부스네때. 그만이 안 있다 우시대. 아이고 털ting 아직 잘라고 지라네. ibungo se 엄마. ibungo di kari le kai degi 하. 아이고 이마. hoine nangbuni ne 그 삼통덕이네. 미모 그 뒤져봐. ibungo na thire ibami dubu kana 난 노마 윰시 짱기 봐. 누비 레샤비 마카. 짠노는 뭐 붙인 반내도 셰프네 이마. as kadongdagi haijele inu ku bira le ibra khangdine 이마 준이 뭐 짬수 야마네. 마석성 누시브네 이마. maming di kari kawi ibungo 마밍디 강대다 이마. 셰이마.
sak khangnaबदी kayam kuire kuidri khangdri ma noma sum ainu ukhiba ibunga kanaroi nangna hangibado maungni mapuroi ba leitrabi nupi bune nungsi sanarga khudong chaba lawge khangano mapa haladine khana chaina bar soidra thokani chakroi mo chakro adoima mabu lekhibro chakroi di chakro dana masi kok bera lebra kanom tawine kui sunu jingo gum tawini kari tho ena मसा मसा खकी खनबा मंगम साना येंबा ngamद्रबा मीन सा ओलपगी वखलनी मिनुंगसी लेनरक्त्रिबा वंचिन चानरइब मखोई इमुंग मनुंग अल्लमन चिंगजु वखन खथबीबा फबनी मखोई मचा मछु चिंगबु पखन फाथबीबा चुचुमनी तुंगी चारोन छरोन कयाना नंगहोबदबा खुदोंग थिबा कयादगी कन्ननब होनरिबा अखोइबु मखोई येकनबनी खनबदी मखोई खनथबा खरा वाटबा खली हंदक सिरिबदुसु स्कूल तम्मीबा छात्रने मिचम मोइना सेलगिदमक प्रमोशनगिदमक फेक इनकाउंटरदा मी मबु हेक्ता हाले साना ओलप्रनि मखोइबो खनथबा ngamद्रबा सागी कोक पालबा मखोइगी कोकसिंगदो अंगावबगा मानबा मीदी अंगावबनी अदब खाइना खिबा ताबदी अदबु साहिंग चाबा साना सोक्तनबदी इसाना प्रोटेक्शन लगे बताय नोंमदी मखोइबु इशोना सोइदना दंदी पीरखिनी सिबु सिरबा मराले तलरमे आई नाइबदुना कदुंगद नाथैग्रबनु खंगदेने अंगम मथौसिगी मना सिंगसिबु कनाने मेन खरबनु खंगदे हाइबनी फिबम सियोरबदी नोंमै चौबुदु पाइरेगा द काप्तने या तोपा फत्तब मिसिंगसे मदु फाबु हेक पेलोइदोरिनी करिनोने मी हातपदा सुकाम हलेंगदब लेबा असिबो लुख्राबी ngaktana panba leiba adu ohillege khallibra khangdine tawise kaino kaidorage toisibo ho kaithin kai haure e adudi karige ngarang chhatra ma phakidna ngasi sine phangene hma adudi kanana kaidobagi haliba gyan tadre akhoi gyan tadre as ludauri akhoi gi leibakse yam ludori potniko ise ibe mala amane ha mabungi pasa thar o hai bra kaino hairamani ichani pa mathantani training loiraga yumde thoran ba yadre kaino hai sibo tamba ngamibro akhoi leibak sibo aigi maching mata siga ichani pa ga sen thaba ga tokthogane nongmai achou leiruni ko gasi dihe mata duga phare tokpirose चे चही अंगांग नत्रबनिको कायबा खंगनसी आइमा कइनो नंग सिन नुंगाइ खिद्रिदा कइदौरगे इना आमदं थोरो सिबु नन याद सि करिगिनो फरक ता तवनिबा आइसे थम थोलैदि थोरो अगना ननौ नुपिने सोम चोबी दरम द फियर पमान बिदु के हेतन थोरो कने कुचु मना तिउना बुन मचु मान मने नै हे उरुगना मम्मी ने लौटौवी मान बिदुगा चादु यंग कने अदु यरो कोनो होरे फजन थोरो को आइना हाइसिनी नो जिकिदो करिएबा नंगिदु म्यूसिक चुमना हाइबनेबा अइबो धरम द फियत पा तिम्बु नापुन माली काइना नंगिदु म्यूसिक हाइबने चुमना हाइबनेबा ना हे सांगरा बोलथ्रिमी म्यूसिक तबा ना होगोदना ना कमदौ नंग तेजिबो नानरो फोक्स होगोदना ना कमदौ ये Ning thi
ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯍꯩꯔꯤꯗꯔꯥ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯤꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯗꯦ ꯃꯤꯠꯇꯥꯔꯨꯗꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯅꯪꯇꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯅꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯈꯥꯎꯕꯝ ꯊꯟꯅ ꯊꯛꯂꯒ ꯆꯥꯈꯞ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯔꯥ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯩꯅꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯩꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯇꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯇꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯇꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯇꯒꯤ ꯏꯄꯥꯔꯣꯝꯗꯩ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯏꯄꯨꯔꯣꯝꯗꯩ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯔꯣꯟ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯔꯣꯟ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ 나쁘기 나좀 오이비로네 끝자락이 뿐시세 나품다 샤르기 자고이 택나 너나 난기 농시기 묵니 마름다 레이사 땀라게 난기 타모이 레이콜라 하이나 훔나 이닝땀나 하이나 훔나 이닝땀나 하이나 훔나 이닝땀나 ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯍꯣ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯅ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯔ ꯈꯨꯝꯃꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯏꯖꯠ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯤ
이랑 따오두나 마밍뜨기 오늘 사비 오이비 맴도 마코이 마망다 아이는 물레나가네 분치세 마이야 레칸나 마이 빡나 행가네 hinningodraba punsise ngasidi mi paire hinning ba paure kapkano kapis paksa deva kapkano kana le sanoni to over say kana danoni say kapkano haima say kapkano ba hey 엘리시디 kapkano se kapkano amne kidroge kaino doisidia 이붕어 따르보 능보 행 허글로 이미 따르보 능보 허글로 이미 kaino nang doisibo dire ma emi kap thok ba nangdi tumdana mangmangi boya hey nang kainom tore ko nang nangzana airport ni ma se mo ma ba khangdi kam khangdana ba baba na ne flight ticket ka ani hairama bani asaya zangro sesunglo silagi haidudi khangdi sil mangai tanar kanu ko nang na handak tawri ma tawse ima yam chingnei hey asengbodo ima dam ta hayu afa phata munna tana hodoni ko asa ai men ta ko na gi haima kaya da no yenguni hi se surbang tim ge se ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯕꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯊꯅꯟꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯤꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯣꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯌꯨꯅꯦ 이네 시스터 그놈다 나사이 보험법 하이브도 야고 한두고 아니 야고두라 이네 세쿠리티 ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯡꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯁ ꯁꯖ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨꯕ ꯇꯤꯚꯤ ꯄꯥꯎ ꯌꯦꯡꯁꯦꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯄꯥꯟꯂꯝꯒꯤ ꯆꯦꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯃꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯅꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯣꯏ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯡ 3:30ꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯄꯛꯈꯤꯒꯦꯗꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯁꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯁꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯔꯃꯤꯂꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯐꯁꯄꯥꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯁꯔꯃꯤꯂꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯕꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭रे ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯑꯃꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯣꯛꯍꯟꯈ꯭रे ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭रे ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯀꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 8 ꯂꯣꯝ ꯐꯥꯒꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ Lepas Upalo. Pasal miam ikut itu tak kari uang angi. Kari kipian tapi kalau lari. Tadro. Nak kandro. Lai pai bin hai tu na. Kibir sin thong ada pasku. Tung dari ikut bu kem tina sin orang mani. Pasal miam ki ye pandai kita mak laluri bai ikut bu. Kul desang bayar hai tu na. Boy ko tong ni se kari gino. Pasal miam ikut bu tu kesera ba. Ai koi ki tak pian tapi kalau kaya lar labda. Ai koi na laluri bagi action kari. Hey, Upalo. Hey. Hey, nó không tỉnh thôi. Lối tỉnh thôi nó không tỉnh thôi lấy nó. Linthoi, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯕꯔꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯆꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ